Selamat sore pemirsa. Saat ini kita ada di sebuah masjid yang bernilai sejarah kuno. Kali ini kita akan mencoba mewawancarai seseorang tentang maraknya kenaikan harga rokok. Hai, bro. Apo, Da? Ah, awak nanyo-nanyo sek, Da. Apo tu? Ba tanggapan Uda, harga rokok ko lah ka naiak, lo tau Uda kan? Bilo emang naiak? Hah? Bilo emang naiak? Kecek urang beko malam. Jam 12. Berarti ngantri urang di toko kini tu? Iyo, di kadai. Iyo. Dia panjang antriannyo? Panjang. Ah, kecek urang sapanjang tali lai lah, labiah panjang dari panggalan ado. Panggalannyo merek apo tu, Da? Nah, panggalan ko patang ko keceknyo merek Sony Ericsson. Sony Ericsson. Sony Ericsson ko salah awak lah bubar dak di Indonesia? Sony tingga lo. Merek Nokia dah. Nokia lah ndak lo ado lah tu. Oh, panggalan lakang rumah awak je lah. Oh, panggalan lakang rumah. Rumah Uda di ma? Rumah awak di balakang rumah Uda. Rumah awak di ma? Ha, itu nan ka awak tahu. Eh, ya Allah. Wajar ko lah, kok, apa ni, ya? Hah? Wawancara lah. Santai lu, ya. Dah. Kawan awak baru baraja makai Instagram, ya. Nah. Wawancara, ya. Sia namo Uda dah? Oh, Ijih dah. Ijih. Ijih itu namo etek awak mah dah. Oh, etek awak dah. Markonah, Markonah. Markonah, Markonah tu namo bininyo dari bininyo laki ambak awak. Nah. Ah, salam lah untuk yang baru bergabung, cek dah. Ado penggemar awak sini ko dah. Sia namonyo dah? Sia tu yo? Yang baru bergabung namanya Lena Safira. Baa lah bantuak rambuik apo? Jadi baa dah? Apo tu dah? Lai bali rokok dah tadi? Ini nak takana dah. Hah? Takana dah. Aduh. Kok ado awak paralu. Kaba rokok dah ka turun ni dah. Hah? Kok ka turun? Kaba. Bara saliter kini dah? Bara? Bara saliter kini? Oh, 9.000 lah. 9.000? Iyo. Batah, patang 8.900. Ah, kini kaba 7.000 lah. 7.000 lah, liek, bilo se barubah tu. Itulah. Jadi batua yang bara ni. Ah, itulah dah. Hah? Kabanyo Pertamax ka 77 lah. Nah. Ba, ka dipangan Pertamax tu jo rokok, ka ado baga. Baka. Ini santai lo. Ini kamera baliak, kawan. Ini awak nanyo. Kok kini sedang mambahas rokok, apo mambahas, oh, bahan bakar minyak gini, Pak? Ah, awak ado rencana ka siko tadi pai main Pokemon. Itulah. Awak tadi sabananyo kok ka solat tadi mah. Ya, hah? Siap tadi dia hujan. Oh iyo dah. Tu jadi mah kini ko mota se ko. Takurang dek hujan. Itulah takurang dek hujan. Alah yo sanak. Alah. Alah lu beko lanjuikan liak.